Sekretaria Estadu Igualdade realiza asina akordu ho Prezidente Asosiasaun Empoderamentu Ekonomia Feto. SEI apoia fundus ba empodera feto iha vida ekonomia. Sekretária Estadu Igualdade realiza asina akordu ho Prezidente Asosiasaun Empoderamentu Ekonomia Feto. Serimónia ne'e hala'o iha salaun Sekretaria Estadu Igualdade Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Sekretária Estadu Elvina Souza de Carvalho hateten, orsamentu aloka ba Asosiasaun Empoderamentu Ekonomia Feto sira-ne'e tenke ezekuta tuir regra ne'ebé iha. No Sekretária Estadu Igualdade iha intensaun hakarak oferese fundus ne'e ba sira hodi bele empodera feto sira iha vida ekonomia. Benefisiáriu ne'ebé mak sei hetan fundus husi Sekretáriu Estadu Igualdade. Atu hatete di'ak, fundus ne'e mai husi Orsamentu Jerál do Estadu. Osan hira de'it maka hetan husi Orsamentu Jerál do Estadu, tenke garante, tenke tuir regra, no mós tenke implementa tuir lei ne'ebé mak iha. Sekretáriu Estadu Igualdade nia intensaun atu fó oferese fundus ne'e para hodi bele empodera feto sira iha vida ekonomia, atu bele iha financial independence, ka independénsia finansiál. Atu bele ajuda ita-boot sira, ita-boot sira-nia ekonomia família, ka ekonomia uma laran nian. Ho ida-ne'e mak atu hatete de'it, Sekretáriu Estadu Igualdade sei, no liuhusi nia ekipa sei halo monitorizasaun, sei haree implementasaun, iha mekanizmu implementasaun ne'ebé ke ha'u bele dehan forte, iha ekipa ida ne'ebé forte atu bele haree ida-ne'e, iha futuru ami haree, liu mós husi focal point sira iha munisípiu ho postu sira, haree ba implementasaun husi implementasaun, haree ba dezenvolvimentu osan ne'e oinsá. Sei iha buat ruma ne'ebé maka la tuir regra ka akordu ne'ebé mak ita iha, ita-boot sira hatene katak konsile akordu sei regula hotu, tanba ne'e la'ós osan ha'u-nian, la'ós osan ita-boot sira-nian, osan mai husi Orsamentu Jerál do Estadu, ne'ebé ita hotu uza ho di'ak ba tuir regra ne'ebé mak iha. Ho ida-ne'e maka ha'u hanoin, parabéns. Enkuantu Diretór Jerál SEI, Armando da Costa afirma, liuhusi asina akordu ida-ne'e, hakarak fó apoiu fundus ba grupu sira ne'ebé mak iha maun asosiasaun nian, iha kada munisípiu, hamutuk grupu 10. Asina akordu ne'e hodi apoiu orsamentu ba grupu sira ne'ebé iha maun asosiasaun ne'e nian iha kada munisípiu. Munisípiu ne'ebé-ne'ebé? Iha ne'e ita iha munisípiu 10 maka hola parte iha loron ida-ne'e. Exetu munisípiu Manatuto ho Bobonaro maka tinan ida-ne'e sira la iha aplikasaun. Ne'e tanba saida? Iha prosesu ita pasa informasaun hotu, ne'ebé iha proposta sira ne'ebé tama, iha proposta balu ke la preenxe duni be kritérius, entaun ita la konsege finansia tinan ida-ne'e, maibé ita sei kolabora ho sira, hadi'a hotu, bele suporta fali iha tinan tuirmai. Jadi, apoiu orsamentu sira? Orsamentu ne'e, kada, ita fó tuir grupu ne'ebé husi kada munisípiu pasa. Entaun, kada grupu sei hetan 2000. Totál orsamentu hotu ne'ebé ita aprova ba grupu hotu ne'e grupu 38. Ninia detalle orsida bele, ita-boot sira bele hetan nia lista. Kada grupu ema na'in hira? Utiliza orsamentu ne'e, hanesan Exelénsia esplika ne'e, karik sira la tuir regra, osan sei fali ne'e, oinsá? Orsamentu ne'ebé ita fó ba sira ne'e maka orsida transfer ba sira hotu iha ninian regulamentu, iha mós ninian kritériu balu ne'ebé sira tenke preenxe. Hanesan osan ida-ne'e ita ba tinan ida-ne'e nian ita sei aplika hela mekanizmu ida ne'ebé rotativu, katak ba sira ho durasaun mínimu tinan ida ba leten sira bele fó fali osan ida hodi rota fali ba grupu seluk. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.